Karno pininilam thandang villager sotimungpi pinibertang tonpen arjuik tha. BJP political party atumpen akimi voter ke thabjia phan krung sai mai ke padopon lason si pai pai chiklo ni phaing koira sir kep ani ada por phai kre si malompen great roxy bogazan lac bogazan pathua klamalong voter chetna abhiyan training mate krung sai mai ke padopon lo lason si bangso voter chetna abhiyan training along mai ka chapahem phupon lake Ranjit Roy BJP iskar bianglong secretary pensi mai chari ponlo Mai pu Ranjit Roy pen kachari pona mailong aluhi sarpo man pen deputy speaker MLA Dr. Numel Momin education in charge KACEM Richard Stock BEM Surya Rangphar iskar bianglong BJP president Roland Killing KAC deputy speaker Ajit Kumar De EM Mukut Mohanto atum chetongdon Bangso mailong aluhi sarpo atum pen jumesen alam thethan ponsi mai mesen pen pachun ponlo Bangso mailong jasemen nona kimi voter ke thapjia phutha ka phansi chingki chethan ponlo mailong aluhi sarpo atum pen kaning je pona tengke nona kimi voter ka thapjia tom lake ningkan kruinar ke plengnote voter ID chu samar vek na pola pen voter ID along amen ke choklim le atuma phanta pa choklim nang po lapen kali likalang na voter ID an ke ingthan et popusi mailong mate pherang ke tum karjuhut nang pachini dun tangte alang ni tumpen kaning je pona lamle langpon iksina Sangti he depend coursing TNE his today. All India long ini arni. Ladakh det pokalilo. All India long hok MLA homosti Bidhan Sabha homosti an ke pini la bangso. Voters setona maha abhijan program pini dolo. Si lason taxi pini dak bukajan long setame 17 bukajan long setame bukajan ke pathu la bangso klan oitrim holong si dolo. La bangso kidonan ko bangkel hanlo je non voters akimietum phan amen ke thap lapen kalili kalang lang atum phan amen ke thap pen asok ke than pon lapen komane mane amen ke thap pen amen ke chokche labangso abana no bokai spelling ke chokche ana bangke asok correction phan asi form 6 form 7 lapen form 8 asok pangrum pet pen labangso kami claiming phansi voters Setona Maha Abhijan program ke pinida kipido polo lasi labangso a program along bukajan homosti along polling station number 1 Baguri basic LP school pe danglok pini 213 polling station number Gandhipur LP school long laso station pangro pet in Ladakh BLA 2 like boot level agent 2 lo lapentu polling station president lapentu Shakti Kendro palok Shakti Kendro pramukh lapen mondol labangso office bearers pangro pet si pini labangso mailong chetong lo sila so mailong dan bukajan MLA lo deputy speaker lo Dr. Numel Momin Penchenglo EM Surya Rangphar Richard Tokbi Mukut Mohanto sila sondak taxi dili to party hit pensitami district committee pe nili bethang sojong president lo pen thua bangke office secretary lapen taxi Karbiang autonomous council lo deputy speaker lo Ajit Kumar De la bangso a program no da chitong no lapen senior to ansitabe pini chitong si